Assalamu alaikum, Rohingya brothers and sisters, how are you? I hope that you are well and happy by the helping of Almighty Allah. So I am also well and happy by the helping of Almighty Allah. Toi hás gorí kullunot asó de zedún niki Rohingya abijja bái ókkol asó, itará keén asó? Acá gorí onora sóhi salamot sáte asó buli. Toi bout din bade aijja uggwá video mazé hás gorí aiccí. Beci zoruri óibo, zun niki añára Bangladecót táki de bái ókkol asé itaralla buli. Añárattu beca beci úciyar goron sá, nizor decólla nizorattu kucíc goron sá. Niki Mahbubul Alom Minar sáb, Bangladesh Media. Ibáye asanor sáte juab diyé, añára juab or sualore keén gorim saiyum. Hás gorí onoralla, student ókkolor lai añára beca beci cúkuriya gorí. Ar dase zune niki Bangladecór public báiyain lota loiyóre, sorkar lota loiyóre public báiyain foijjonto itaralla añára beca beci dua gorí. Toi kiyólla en hoddé óile Bangladec de musolman dec de tolla añára aiyóre sára fai. Ar dase Bangladecór sorkare ki diyé? Sára diyé. Yián Bangladecór sorkare sára diyé de no. Public zun niki musolman, muslim báiyain ókkol asé, itará orotal goijjé de tolla, itará yián babote request goijjé de tolla, zodi se sára no de óile añára zaiyum lorai goríbolla en hoiyé de tolla, diyé de 2017 mazé. Toi en de óile añára buaiccí nore fúniyum, onora fottí ekzone fúniba. প্রথম দাবিটা হচ্ছে নিরাপত্তা নিয়ে। আমাদের 2 নম্বর দাবি হচ্ছে রোহিঙ্গা শিবিরের বাইরে এবং ভিতরে কোনো দোকানপাট, ব্যবসা বাণিজ্য, চাকরি, গাড়ি চালানো যাবে না। আমাদের হচ্ছে 2 নম্বর দাবিটার কারণ হচ্ছে রোহিঙ্গা লোকজন হচ্ছে এখানে চাকরি করে, ব্যবসা করে, গাড়ি চালায়, কিন্তু হচ্ছে ওনারা এখানে টাকার পাহাড় গড়ে, বৈধ অবৈধ অনেক ধরনের ব্যবসা করে, মানব পাচারের সাথে জড়িত থাকে, যার কারণে হচ্ছে ওনারা অবৈধ অস্ত্র আমদানি করে, যার ফলে ওনারা হচ্ছে অস্ত্র নিয়ে আমাদেরকে ভয় দেখায়। আজকের যে ঘটনাটা হচ্ছে, আপনারা 3 নম্বর দাবিটা হচ্ছে আজকের ঘটনার সাথে যারা জড়িত তাদেরকে হচ্ছে আইনের আওতায় এনে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি প্রদান করতে হবে এবং ভবিষ্যতে এমন কোনো কর্মকাণ্ড ঘটাতে পারবে না। হচ্ছে 4 নম্বর দাবিটা হচ্ছে যেসব রোহিঙ্গারা NID card, birth certificate এবং হচ্ছে পাসপোর্ট নিয়ে অবাধে আমাদের দেশের বিভিন্ন জায়গায় এবং আমাদের দেশ থেকে বিদেশে পর্যন্ত চলাফেরা করে, তাদের সমস্ত ডকুমেন্ট বাতিল করতে হবে। রোহিঙ্গারা মুসনি ক্যাম্প এবং হচ্ছে কুতুপালং ক্যাম্পে বসবাসরত অবস্থানে আছে। ওনাদের হচ্ছে বেশিরভাগ মানুষের হচ্ছে বাংলাদেশি অনেক ধরনের ডকুমেন্টস আছে, যেগুলো হচ্ছে অবৈধভাবে ওনারা হচ্ছে সংগ্রহ করে রাখছে। আমার দাবি, কোনো রোহিঙ্গা শিশু বাংলাদেশের সরকারি, বেসরকারি প্রতিষ্ঠানে পড়াশোনা করতে পারবে না। Toi hás gorí zun niki student ókkol asé, itará lói. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Robbul Alamin beggúnore hayate basai rakók ebong sustota dan gorouk. Duniya beci dinor no, yián añára beggúne zani. Arkani musolman ól zebabe hosto far, yián aziyar hosto no, dirgo dinor hosto. Añára beggún yiánor uore gurutto di, añára Bangladecor zara original Bangali así ebong zara bortoman satro somaj asé, zara soirasar sorkaror birudde tiyaiyore soirasar sorkarore foton goijje, ói satro ólor foti añí ekkán abedon goijjum de, bortomane Rohingya ókkolor birudde no zai, tuáñra Mog Buddhistor birudde zo. Myanmaror Mog Buddhist zara ekhono foijjonto Rohingya ókkolor ferot no loi zar, Rohingya ókkolor right no der, ebong nizor dec, ze decot Rohingya ókkol jonmo loiye, e decot ze Rohingya ókkolor aijjo ferot no loi zar, yiánolla Myanmarore saf sristi goro, Myanmaror birudde awaz tulo, Myanmaror birudde biswo dorbarot abedon goro. Tóile Myanmar safot fori zodi Rohingya beggún Bangladecottu loi zagói, estaniyo ólottu ar nirafottalla sinta gora no foribo. Tóile onora Rohingya ókkolor birudde no zai, Bormar birudde zo. Yiáne right óibo. Añí somosto satro ókkolore yián abedon goijjum. Aziya 22 tarik, goto hali 21 Agost, Musoni Ledar maze ziyán satro ólor andolon soler, yián sompurno koucol. Añí hoiyum satro ól tuáñra koucol no goijjo. Rohingya ól nirzatito. Gótonagan kiyólla uiththé, investigation añára faiyí. Investigation ot notun Rohingya zun far óiyore naf no dita aiyér. Estaniyo kissú háraf fuain ar kissú Rohingya loi mili ítara cónno fati lut gorér, tiañ foicá lut gorér. Kemfor maincé zehón yián deikké, kemfor hoicca fuaindóttu ar sóijjo no. Tohón ítara hoódde ki, añárar maa boin un ene nirzaton háiya, ene hosto faiya, hosto fai nirzaton hái Bangladecót aiyér. Ere tuáñra ki ítarattú cónno loi felor, tiañ hári loi felor, Zulumor uore kiyá zulum gorór? En hoi estániyo hoyekzonor gat át tuille, un ful estániyo noó. Zarar gat át tuille investigation goríso, ítarao furbor ongcó baijja baijja. Zai hók, tóile ítarar gat ítara hamla gorór, añárar maa boinore kiyá tuáñra zulum gorór, añárar maa boinottu kiyá cónnofati thiañ foicá dhahati gorór, en hoi kintu ítara hamla goijjé dé duizonor uore. Ítara duizone zaiyóre gramot uskai diyé óiye dé sáttro ólore, hóde añárare marer dé. Hone Rohingya ókkole añárare marer, zulum gorér, ottacár gorér, sóito no der. Ene búl buzaiyóre sáttro ókkolor matár mazé búl buzai Rohingya ókkolor uore hamla cúru gorai diyé. Yián bála noó. Fore Rohingya ókkole bebsá gorí no faribó, soli no faribó. Yián humanity noó. Ítara bebsá goríbo, solibó, tákibo, ítarare sorkare zetodin zaga diyé etodin kemfor bútore gorón nan right asé ítarattú. Kemfor bútore Rohingya ókkol bebsá banijjo gorón, sakri bakri gorón, right asé. Kiyá? 6000 kathar bútore ítarare daitto diyé. Ítarar focák, ítarar hána, ítarar zinis, tuñí zai bútore besi no fariba. Rohingya community, Rohingya zehetu bosobas gorér, ítarar community, ítarar zinis besibo. Haron ítarar culture, ítarar focák acák tuáñr loi mil noó. Ítara ítarar moto. Toi ítara ítarar moto de ítarar kempot ítara bebsá gorí faribó ebong NGO ttu sakri goríbar right raké ítara. Right no raké de no, raké. Kintu tai buli en noó ze ítarare zulum goríbolla binno arekkán zinis aní koucól obolombon gorí Rohingya ókkolore docí sabbosto goríbolla sáttro ókkolore, sáttri ókkolore búl buzá no zaibó. Tuáñra bortomane sáttro sáttri ókkolore búl buzai Rohingyar birudde tiya goráiyo bigoto 2 din. Kintu sáttro un aijjó hoi no fare de yián uskanimulok moza hone hásil goitto sar. Eçé moza hásil goríbolla ba moza loibolla zará gorér, sáttro ókkole tán no fa. Tuáñra sakri loibolla, Rohingya kemfor bútore bebsá goríbolla, Rohingya ókkolore beggín bondo gorí tuáñra bebsá añátor loi solibolla ziba policy gorór, iba bála no. Haron Rohingyar fore 1 téke 1.5 lak estániyo ókkol Rohingya kempot sakri faiyé. Beggúnor beton 30,000, 40,000, 50,000, za kolponar baire beton far ítara. Ei beton di Ukiya Teknafot osónkho bilding óiye. Rohingyar fore Ukiya Teknafor manúic osónkho thiañ hamaiyé. NGO ttu Rohingya ókkolore bebsá gorí bibinno bábe. Tarforeó ítara docí. Kiyá hoilé ítara mozlum de? Ítarattú dec nai, bari nai, gór nai, mozlum. Toi ítarare docí sabbosto goró. Buzá foribó, ítarattú dec nai buli eçé aiccé de. Yián buzó, Rohingya zati ibáre cíkka faito no de Arkane. Ítara muloto ítarare gumra banai raikké. Kiyá hoilé, Arkani zati zodi cíkka failé, Arkani musolman ókkole zodi cíkka failé, tóile Mogor uore solibó, Mog Buddhistor uore ítara rajotto goríbo. Etolla Rohingya ókkolore ekebare ocíkkito banai, oggo banai, ítarare ekebare fol banai félaiye. Uggwá manúicottú zodi cíkka no táke, elóm no táke, cíkka no táke, toi to jahel óibo. Ítara jahel Rohingya ókkol óiye de no. Rohingya ókkolore Myanmaror Barmís sorkar cíkka faito no de, jahel banaiye de bola zori. Banaiyóre ítarare jahel banai duniyar samne háraf banaibolla, zahate Rohingya ókkol biccór zeçé za, eçé zahate están no fa. Tóile uggwá manúic zodi foundation bála no óile, íte buro óile bála no tákibo. Tóile Rohingyar fuain ókkol jahel ói giyói, dhahait ói giyói, yaba biyari ói giyói, opohoronkari ói giyói, kún gorér, kiyá hoilé bidda nai. Ítattú cíkka nai, bidda nai. Íte zodi gura táito óile cíkka faito, tóile dhahati yián háram, suri háram, kún goron háram, ín beggín íte buzito. Toi buzile 90% oporad komito. Ehón to ítara no buzer, ítarare oggo banai félaiye. Hone? Myanmaror Buddhist sorkar. Buza foribo. Etolla Rohingya ókkolore beci docí sabbosto no gorí. Hosto yián añára barbar midiyar samne aníle oboicce monot táibo. Uggwá luwat zodi zoñraiye, zodi tuñí ba mar círic hagos maro, tóile luwar zoñr íba zaiboi. Barbar círic hagos maille zoñr ebbe no tákibo. Tóile añára Arkanor hotá yián barbar monot gorí don mani zoñr sáf goron. Arkan yián asóle musolmanor itihas sakki der 500 boccorot prai 56 wá musolman raza Arkan cácon goijjé. Arkanor cácon amol yián arai félaiye musolman ókkole Mog Buddhistor átot giyé Briticor amol óite. Totkalin cómoi óite Arkani musolman ólor. Toi hás gorí añárar fúañti ettún fán ókkol news ókkolore saiyó. Thaim diyó de yíanolla bóli. Ar zuún niki kolejor student ókkol báiyain ókkol asé, ítararé yó sói takid goríyoré gorón bicí zorurot. Añáráttu báiyain dec nái de ótolla. Ar dec tái baade decor maze girós kólaito nodér. Toi ótolla bóli añára Bangladecor maze aigiyói de. Toi ar yá zuún niki government lóta loiyóre, añárar public ókkol beggún ettefak óiyoré, añárar ziyán niki Myanmar asé, énnar maze añára zaitó sai. Ar zuún niki Bangla media lóta loiyóre, añárar wapes zagi faribán kucíc yían añárar public e beggúne goríbolla, hás gorí Rohingya English Class YouTube channel zibá asé, ibár torfóttu, ar student, Rohingya student torfóttu onoráre aros gorá zar, beggún unite óiyoré, mediar bol loiyóre, sorkaror bol loiyóre, beggúnor bol loiyóre, éçe ama mastor zedún asé, edún beggúnor giya loiyóre, bol loiyóre, wapes añára zaitó sai. Kiyólla en hoddé óite gile añárar dec óde añárattú loó foribó, ar añárar fúañti zuún niki Bangladecor sorkar lóta loiyóre media zedún asé, ítarattú yó sáat diya foribó. Kiyólla en hoddé óite gile añára yó musolman, onorá yó musolman. Añára loi, onorá loi kessú ki nái, bec kom nái. Étolla añáráttu beca beci engila kiyal gorí, saiyóre, diyan dóri, kucíc gorón sa beca beci, beca beci kucíc gorón sa. Hás gorí añí finally request ennan gorómor, zuún niki kolejor student ókkol loi asé únot, ar asé zibá niki Mahbubul Alom Minar media. Yógguáre ar asé zedún niki añárar video ibá fúniba, ítararé mani síllung iya ongrom pra. Hóde ettefakot no hóde yían faáror uottú zole yíanolla faní no lage. Ettefakot no hóde faáror, mani yíanolla ki no lagibo, faní no laibo. Buzí faijjó né de hotá? Sullukot no faáror uottú zole no hóde síllung iya ongrom pra no foró né kitabor mazé. Héngila ar beggún ettefak ói zagói age, ettefak ói zai baade, baade ki faiyum añára Arkan dec incállah faiyum.